وتعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. صدق الله العظيم. Hadirin hadirat rahimakumullah, alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat dan karunia-Nya kepada kita pada pagi hari ini, dan dengan segala apa yang telah diberikan kepada kita sebelum ini, dan semoga kita harapkan akan berlanjutan pada masa-masa yang akan datang. Alhamdulillah, segala puji kepada Allah juga kita ucapkan kerana Allah masih memberikan kepada kita perlindungan daripada wabak yang sedang melanda dunia ketika ini. Walaupun suatu ketika sudah mula reda, kemudian naik kembali sedikit, ya, macam saham juga nampaknya, ya, kadang naik kadang turun. Mudah-mudahan kalau saham naik tak apa, ya, Covid ni yang kita nakkan kalau boleh turun terus dan hilang. Mudah-mudahan dengan izin Allah, kuasa Allah Subhanahu wa taala, kiranya atas doa-doa yang kita pohonkan semoga dimakbulkan insya-Allah. Kemudian salawat dan salam ke atas Nabi junjungan kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sambungan daripada kuliah subuh kita bulan yang lalu, yaitu memilih pekerjaan memanglah penting bagi hamba Allah Subhanahu wa taala yang ingin selamat dunia dan ingin selamat akhirat. Kerana pekerjaan itu adalah merupakan sumber kehidupan di dunia, merupakan benih ataupun alat utama untuk kita meneruskan kehidupan. Dikatakan ia sumber sebab pada adatnya ialah yang membantu kita untuk mendapat apa yang kita hajatkan, sama ada dalam meneruskan kehidupan duniawi atau untuk melakukan perbuatan dan pekerjaan yang berunsurkan ibadah ataupun amal bagi kepentingan akhirat. Sebab pekerjaan apapun di dunia ini tidak ada yang sebenarnya tetap. Tidak ada pekerjaan yang kekal. Semua pekerjaan, semua jawatan apapun selalu bersifat sementara, dan ia akan berubah. Kerana memang seluruh yang hidup di muka bumi ini sifatnya fana. Itulah sebabnya kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memilih, ya, ataupun memberikan pilihan kepada umatnya agar supaya mengutamakan soal-soal yang berkaitan dengan agama. Walaupun penghasilannya tidaklah banyak, tetapi jaminannya itu yang paling penting, sebab ia dah tentulah secara langsung hasilnya kita konsumsi, dan ianya akan menumbuhkan daging dan darah, akan menjadikan darah kita lancar mengikut saraf-saraf yang ada di dalam tubuh kita, dan ianya akan menjadikan akal kita berfungsi serta seluruh organ-organ tubuh. Andai kata ia diperolehi daripada hasil yang kurang baik, sudah tentulah ia akan berpengaruh kepada saraf, berpengaruh kepada otak, berpengaruh kepada langkah kaki, berpengaruh kepada gerakan tangan,
berpengaruh kepada cara berpikir, berpengaruh kepada pandangan, penglihatan, pendengaran, percakapan dan bahkan pergaulan. Imam Al-Ghazali rahimahullah sangat menitik beratkan persoalan makanan, kerana apa yang dimakan dah tentulah akan memberikan reaksi sama ada negatif ataupun positif kepada gerakan-gerakan yang kita sebutkan tadi, di mana para dokter Arab pernah mengatakan al-ma'idatu baitud da wal hamiyatu ra'su kulli dawa. Ini dalam konteks kesehatan jasmani, tetapi ada kaitannya dengan kesehatan rohani apabila kita cuba hubungkan kepada agama. Kalau makna tadi al-ma'idatu ra'su kulli dawa, perut adalah merupakan ibu ataupun induk segala obat. Wal hamiyatu ra'su kulli dawa, sedangkan memeliharanya adalah ibu segala ubat. Tadi lombong, ya, perut adalah lombong penyakit, kemudian ubatnya atau ibu kepada ubatnya ialah menjaga, memelihara makanan minuman supaya yang masuk benda yang baik agar supaya sihat jasmani, memelihara yang masuk ke dalam perut dan segala yang ada di dalamnya itu benda yang halal, yang benar-benar thayyibah, supaya hasil daripadanya seperti menghidupkan saraf-saraf kita sehingga berjalan dengan lancar dan kita pun berpikir dengan baik sebab kita mengkonsumsi yang baik. Kemudian kita pun berjalan ke arah yang baik sebab yang kita konsumsi adalah yang baik, dan lain-lain seterusnya. Dan diharapkan dengan konsumsi yang baik itu akan menjadikan kita lebih banyak sujud rokok, memuji keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian rahimakumullah, usia manusia pun seluruhnya adalah fana. Manusia hanya boleh bekerja selama ia mampu dan selama ia mempunyai kekuatan. Kalau ia sudah tidak punya kekuatan, dia tidak bekerja dan dia hanya menunggu masa untuk kembali menuju Allah Subhanahu wa taala. Jadi selama fikiran dan badannya sehat, selama tidak ada yang mengganggunya, akan tetapi semuanya sementara juga adanya. Artinya pekerjaan itu tidak akan tetap melekat pada kita bagaimanapun kita menyukainya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, orang yang tidak mengambil kira soal sumber adalah orang yang tidak pernah beriman sebenarnya kepada Allah. Kerana kalau benar-benar ia beriman, perlunya itu diambil kira punca. Kalau dikatakan kepada warna, apabila ia mengambil yang merah, maka ia akan berkesudahan juga dengan yang merah. Begitu juga seterusnya. Artinya jika ia mengkonsumsi dan mengambil yang haram, maka sudah-sudahnya juga akan jadi haram. Kalau dia ambil yang halal walaupun sedikit, yang ia inginkan adalah keberkatan, maka keberkatan itulah yang akan memacu ataupun menggerakkan tubuh badannya. Itulah sebabnya kadang-kadang kita terpikir juga dalam hal melakukan kebaikan, melakukan ibadah. Kadang kita pikir, kenapalah kita ni masih ada lagi rasa malas, ya. Masih ada rasa malas sembahyang, berzikir, membaca Al-Quran. Walaupun kita sudah paksakan, tapi ada rasa malas. Memang buat, tapi malas. Ya, bukan tak buat, insya-Allah kita buat, ya. Macam kita ni biasanya kita takkan lagi tinggalkan solat lah. Kalau puasa wajib memang tak mungkinlah kita tak puasa. Yang haram kita takkan makan langsung lah.
yang katanya arak, minum arak, yang katanya judi, yang katanya riba, insya-Allah kita tak ada. Artinya yang benda-benda yang seperti ini ni kita akan elakkan. Tapi kemungkinan kadang-kadang kita termakan benda yang tidak halal walaupun kita tidak inginkan. Misalnya ya orang ramai kan yang tak, kadang-kadang yang tak sembahyang pun buat kenduri juga. Kita pun ikutlah makan dekat kenduri orang tak sembahyang. Bila kata tak sembahyang, sumber pendapatan dia pun tak ambil kira tu. Dan itulah yang dibagi dekat kita untuk kita makan. Walaupun kita mengatakan saya tak boleh nak mengelak, ini kan jemputan. Ataupun orang yang buat majlis itu adalah orang yang memang alhamdulillah dijaga pendapatan. Tetapi bila masakan yang dihidangkan itu dimasak oleh orang-orang yang tak sembahyang, contohlah dimasak oleh orang yang tak jelas mandi wajib dia, contohlah kan, dia tak pandai, dan dimasak oleh orang yang tidak tahu hukum bersuci, membasuh masakan seperti daging, seperti ayam yang bernajis-bernajis lah. Jadi dia celup-celup gitu aja, lebih kurang kan, tak dibasuh mengikut syariat contohnya. Maka sudah tentu itu akan berpengaruh walaupun kita tidak menginginkannya dan kita tidak tahu. Kemudian kita mengkonsumsi lagi barangan-barangan yang kita ambil daripada pasar-pasar umum yang sudah masak, yang kita tak tahu siapa yang masak, macam biskut-biskut dan sebagainya. Kita kata kita tak tahu, kita rasa tak ada masalah, tapi itu berpengaruh pada darah kita, berpengaruh pada daging kita, berpengaruh pada fikiran kita. Jadi kalau ada kita rasa tak rajin ataupun malas melakukan ibadah, antara sumber dan sebabnya adalah perkara-perkara yang kita telah sebutkan tadi. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, zaman kini kita tak boleh nak mengelak 100% daripada perkara-perkara yang seperti ini. Sukar untuk mengelak, susah. Jadi sebab itulah maka kita berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Cuma lagi mengikut syariat, perkara yang kita tak nampak tak haram kita makan, tu je lah. Cuma dari segi keberkatan, bila kita cerita soal barakah, bila kita cerita soal pengaruh daripada zat-zat yang kita makan, maka sudah tentulah ada pengaruhnya dan akan menjadi sebab, ya, menjadi sebablah untuk kita kadang-kadang malas satu tahun kadang-kadang tak khatam baca Quran tu. 1 tahun, bukan sebulan, 1 tahun tak khatam. Faktornya adalah kita mengutamakan yang lain daripada Al-Quran itu sendiri. Sebagai contohlah, sepatutnya macam kita ni 2 bulan sekali, 3 bulan dah khatam dah Quran, tapi kita utamakan. Artinya apapun perkara yang kita lakukan, membaca Al-Quran adalah merupakan satu kewajipan kepada kita. Wajib arat namanya. Kita sendiri yang buat Al-Quran, bacaan Al-Quran itu wajib atas diri kita. Jangan ikut macam biasa baca Quran hukumnya sunat. Macam solat duha contohlah, solat tahajud agak susah sikit. Solat duha kita wajibkan atas diri kita. Waktu panjang daripada kalau sekarang ni lebih kurang setengah jam setelah syuruk sudah masuk waktu duha, sampailah sebelum masuk waktu zuhur. Waktu yang sangat panjang. Artinya kita wajibkan ke atas diri kita walaupun 2 rakaat. Sebab kalau kita tak wajibkan, kita tak ada rasa rasa perlu untuk kita buat. Bila kita sudah wajibkan, kita tak buat, berdosa. Walaupun kita sendiri yang mewajibkan ke atas diri kita, berdosa kalau tak buat. Macam orang buat nazar lah. Nazar tu sebelum jadi ucapan, sebelum jadi ikrar, dia tak ada apa.
Tapi bila sudah diikrarkan, bila sudah disebutkan, bila sudah diniatkan, dia dah wajib. Tak buat, dosa. Nazar apa? Macam-macam nazar lah. Nazar nak sembelih lembu ke, bukan kurban lah, nazar. Kambing, ayam. Sebab itu maka kalau nak bernazar, jangan yang berat-berat dulu. Nazar puasa seminggu, kan? Bolehlah, sederhana lah tu. Jangan sampai puasa sebulan, takut tak boleh buat. Nazar nak bagi sedekah, nazar nak nak tolong orang. Apa kira-kira nazar yang kita boleh buat? Tapi jangan bernazar sembahyang zuhur. Ini tak boleh lah. Saya kalau sihat, saya bernazar nak sembahyang zuhur. Sembahyang zuhur tu wajib lah. Jangan bernazar sembahyang subuh. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana rezeki, demikian juga anak dan isteri kita, apalagi pekerjaan, adalah semuanya itu pilihan daripada Allah Subhanahu wa taala. Pekerjaan, keluarga, harta, pilihan artinya yang telah ditentukan oleh Allah, yang telah dipastikan oleh Allah, takkan ke mana perginya. Kerana itulah maka Allah Subhanahu wa taala menghendaki kita yakin terhadap ketentuannya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ajar kita supaya jangan bimbang terhadap janji Tuhan. Jangan ragu terhadap ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Apapun persoalannya, apapun perkaranya. Dan setelah itu jangan pula mengeluh bila apa yang kita dapat tak begitu memuaskan ataupun merupakan ujian, bala. Macam kita yang tengah diuji, kita kata, ya Tuhan, banyak doa yang kami sudah pohonkan, kenapa wabak ni nampak tak boleh hilang lagi terus? Ketentuan Allah Subhanahu wa taala, kita hanya boleh berdoa dan mengharap serta berusaha. Adapun bila hilangnya, adapun bila sudahnya, bukan urusan kita. Kita tak perlu mengeluh dan tak perlu mempersoalkan, menyalahkan orang lain. Andai kata dia meningkat kembali, mungkin secara kenegaraan ataupun secara duniawi, bolehlah, sebab wabak ini berjangkit. Oleh kerana ia berjangkit, kena ikut SOP. Tak ikut SOP, maka ia akan dipersalahkan. Pihak kerajaan boleh saman siapa yang tidak mengenakan pelitup. Contohlah, di jalan raya, macam balik raya baru-baru ni, berapa orang yang kena saman? Beratus. Hanya kerana tak pakai itu, tengah memandu. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, peraturan dunia sebenarnya sejalan dengan peraturan akhirat dari segi keselamatan. Kerana itu maka jangan ada orang yang mengatakan ini peraturan pemerintah aja, tak berdosa pun kalau langgar. Kalau ia melibatkan keselamatan dan ia akan sakit dan ia akan menjangkitkan lagi penyakit itu pada orang lain, itu sudah hukumnya haram kalau dilanggar. Sebab itu melibatkan keselamatan, melibatkan kesehatan, melibatkan nyawa. Kadang-kadang ada orang yang, ini soal solat, ini sembahyang, takkan sembahyang pun kita terhad. Macam yang sebelum masjid dibuka lah, kan banyak kita tengok dekat WhatsApp, dekat Facebook kan, ada yang hampir bergaduh antara jemaah dengan AJK, sebab AJK dituduh sebagai menghalang, yasudduna an sabilillah, menghalang untuk menyembah Allah. Padahal yang kita datang ke rumah Allah. Ya, itulah tadi yang kita sebutkan, peraturan yang dibuat adalah demi keselamatan. Kalau memang saatnya seperti itu, ikut. Solat Jumat tak sembahyang, asalkan diputuskan oleh ulil amri. Kalau di Malaysia, Jabatan Agama daripada Kementerian Agama,
Mereka lah yang telah memutuskan untuk tidak solat Jumat sekian-sekian lama. Padahal sembahyang Jumat itu wajib. Tapi jangan sampai tak sembahyang di rumah. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Manusia terikat dengan pilihan dan pemberian Allah dan bebas daripada ikatan dan pemberian manusia. Kita yang terikat dengan Allah saja, sebab yang dari Allah itu yang pasti. Daripada manusia belum pasti. Dan tidak ada istilah pasti. Bahkan berdosa kita kalau kita berjanji dengan manusia dengan kalimat pasti. Jumpa esok, pasti. Jumpa esok, okey. Yang sebenarnya insya Allah, sebab kita terikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Tapi niat insya Allah tu jangan ada tambahan lah. Ya, dalam hati memang tak nak, dia kata insya Allah. Nak sedapkan hati orang yang jemput kita, insya Allah. Dalam hati dia memang tak boleh datang. Jujur, kalau memang tak boleh datang, cakap tak boleh datang. Jangan cakap insya Allah aja. Ada hal kita yang sudah terjanji dengan orang lain, maka sudah tentulah kita tidak dapat, sebab time itu time yang sama. Maka apa salahnya kita katakan saya mohon maaf tak dapat datang, kendati pun yang kita dah buat janji itu cancel. Sebab sampai saat itu kita tahu yang kita ada janji. Maka tidak ada salahnya kalau kita mengatakan saya uzur, saya tidak dapat, mohon maaf, berbanding dengan kata insya Allah. Sebab bila kita kata insya Allah, mengikut adatnya itu akan datang, ya, dia akan datang. Sementara orang yang menjemput, dia akan ternanti-nanti kedatangan kita, padahal kita tak boleh datang. Itu satu apa namanya, pemungkiran janji. Ya, pemungkiran janji yang kalau kita bahaskan mengikut 3 alamat munafik itu lagi teruk lagi lah. Ya, salah satu apa namanya yang disebut orang-orang yang munafik apabila dimungkiri. Jadi tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kalau Allah Subhanahu wa taala telah memilih untuk kita, maka terserah atau terpulang kepada Allah juga. Apabila pada satu waktu Allah mengambilnya kembali atau memilihkan atau menggantinya dengan yang lain atau tidak sama sekali, sebagaimana nikmat disyukuri atau tidak, Allah yang menganugerahkan dan Allah juga yang akan mencabutnya kembali. Itu hak Allah Subhanahu wa taala penuh. Kalau Allah Subhanahu wa taala telah memilihkan itu untuk kita, kita tak boleh mengatakan ya Allah, aku bukan nak yang ni, kenapa engkau bagi yang ini? Aku nak yang tu. Tak ada hak. Karena Allah Subhanahu wa taala telah memilihkan itu kepada kita, lalu harus itulah yang kita pegang. Bahkan kita syukuri. Biasanya tuan-tuan, kalau kita tak dapat macam yang kita mahu, dapat yang kurang begitu baik, maka kita kurang bersyukur. Kalau dapat macam yang kita nak tu, kita bersyukur sangatlah. Sebetulnya tidak. Inilah dia ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Apapun bentuknya yang dibagi, sudah kita sebut di awal tadi bahawa walaupun Allah memberikan bala, cuma istilahnya daripada kita berbezalah. Kalau kita begitu respect dengan pemberian itu, kita sangat syukurilah, tahmid. Kemudian kalau yang diberi itu adalah merupakan ujian, kita kena redha lah. Kita kena bersabar. Jangan pula bersabar kerana positif sangat dengan segala-galanya daripada Allah Subhanahu wa taala, lalu dia pun bersyukur atas bala. Ini salah. Walaupun memang dia begitu begitu yakin terhadap apa yang diberi Allah, mesti ada hikmahnya, mesti ada kebaikannya, seperti bala, kan? Tapi tidak, ucapan syukur itu tak sesuai.
Ucapan syukur itu sesuai untuk pemberian yang kita rasa berupa nikmat lah. Nikmat langsung, nikmat mubasyarah. Adapun bala itu ada nikmatnya, ada, tapi bukan mubasyarah. Kemudian nanti disebut hikmahnya ada. Selalu kita sebut begitu. Kalau kita datang ziarah teman-teman kita yang sakit, ziarah teman-teman kita yang kadang-kadang mengalami kerugian dalam bisnis contohnya, maka antara ucapan yang kita sebut, sabarlah, mungkin ada hikmahnya di sebalik. Artinya semua kita sudah tahu ada hikmah di sebalik bala, di sebalik ujian. Apapun balanya, apapun ujiannya. Kerana itu maka orang yang beriman tak perlu terlalu takut dan tak perlu terlalu kecewa dengan apapun yang Allah Subhanahu wa taala tentukan. Apa yang penting kita tetap redha. Ketentuan itu diberi Allah kerana Allah nampak itu lebih sesuai untuk kita. Kita tak tahu. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah yang lebih tahu, kamu tak tahu apa. Pengetahuan Allah Subhanahu wa taala terhadap pengetahuan kita, dengan pengetahuan kita Allah lebih tahu dari segala apa yang kita pentingkan, apa yang kita hajatkan. Barangkali Allah nampak kita ni kurang berilmu, jadi dia bagi ujian sehingga kita bersabar belajar daripada ujian-ujian itu, akhirnya ilmu kita meningkat. Kita ni kurang tabah, kurang penyabar, Allah tambah lagi ujian-ujian sehingga kita bertambah sabar. Orang ramai datang, setiap orang datang kata sabarlah, tabahlah, ini ujian, semoga ada hikmahnya. 10 orang datang, 10 orang bercakap begitu, 100 orang datang, 100 orang bercakap. Lama-lama kita dapat pelajaran, dapat ketahanan. Ada pula orang mengatakan ada sahabat kita lebih teruk pada awak lagi, dia dulu memang macam tu macam ni. Oh, ada lagi rupanya orang lebih teruk daripada aku. Pelajaran lagi, jadi qadar, jadi ukuran. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebab itu maka apabila Allah Subhanahu wa taala mengambil sesuatu yang ia telah berikan hak dia, memilih atau menggantinya dengan yang lain mungkin lebih baik daripada itu, hak dia. Tapi ingat, satu kunci yang perlu kita pegang, Allah tak pernah aniaya hamba dia. Allah tak pernah mau saja-saja merugikan, menyusahkan hamba dia, tak ada. Pada Allah Subhanahu wa taala itu tak ada. Kalau dengan manusia ada yang saja susahkan orang, ada yang sengaja niaya orang. Tapi Allah ada. Kerana itu maka apapun yang kita terima daripada Allah Subhanahu wa taala, itu bentuknya pemberian Allah yang memberikan kepada kita untuk kita jadikan sebagai pedoman, kita jadikan sebagai pelajaran, kita jadikan sebagai ingatan, kita jadikan sebagai, kalau kita lupa, ingatanlah. Selama ni kita banyak lupa kan, banyak lupa kita benda-benda yang baik. Allah ingatkan kita. Selama ini kita banyak lupa kepada Allah, Allah ingatkan kita, dijatuhkannya kita. Contohlah dibagi musibah pada kita sampai kita menyebut nama dia. Kadang-kadang satu hari, minta maaf lah, satu hari kita payah nak sebut Allah, payah. Sekali kita tersepak tembok tu, Allah, artinya Allah mahu yang terbaik kepada kita, bukan yang tak baik, yang terbaik. Tapi kita mesti positif lah, memahami setiap apapun yang kita peroleh. Tuan-tuan perempuan sekalian, ungkapan Syekh Ahmad Ibnu Athaillah di atas adalah suatu ibarat. Jangan kamu merasa memiliki sesuatu pekerjaan. Nah, ini satu hal yang perlu kita faham. Jangan ada merasa memiliki. Kalau harta pun bukan milik kita. Sebab kalau betul-betul milik kita, tak ada siapa yang boleh mengambil. Anak, milik itu, milik sementara lah ikut bahasanya. Tapi kalau Allah mahu anak kita diambil, diambil. Isteri kita nak diambil, diambil.
Harta kita nak diambil, diambil. Bagaimana caranya? Allah punya tahu. Artinya kalau kita tak mampu mempertahankannya, berarti bukan milik kita. Hatta kesihatan kita bukan milik kita. Kekuatan kita bukan milik kita. Jasmani kita bukan milik kita. Semuanya milik Allah Subhanahu wa taala. Akal kita bukan milik kita. Kekuatan otak kita berfikir, bukan semuanya orang dari sejak dia boleh fikir sampai mati kuat cara berfikir dia jenius. Tak. Ada ketikanya Allah cabut kemampuan sampai dia hilang ingatan. Dia tak tahu lagi apa yang telah dia buat 2 tahun, 3 tahun, 5 tahun, 10 tahun yang lalu. Orang ingatkan pun dia pun tak ingat. Kenapa? Allah cabut kekuatan itu. Sebab itu milik Allah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada suatu waktu pekerjaan itu pasti akan engkau tinggalkan. Sama ada dengan kematian ataupun kerana, kalau di Malaysia kurang barangkali, ya, tapi di Indonesia ya Allah, buang kerja selama COVID-19 ni berjuta. Sebab orang bekerja berjuta-juta, jadi berjuta kena buang. Terutama sekali daripada syarikat-syarikat besar yang kadang-kadang terpaksa menutup operasinya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan sekalian, begitu juga di dunia dalam konteks Amerika, negara-negara Eropah. Cina jangan cerita lagi lah. Membuang orang kerja. Habis macam mana nak buat? Syarikat tak boleh nak gaji lagi. Habis orang yang bekerja ni macam mana? Pandai-pandailah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi belum kita mati, pekerjaan itu sudah hilang. Bila kita mati, pekerjaan itu kita tinggalkan. Kenapa? Kerana bukan milik kita. Kalau memang benar-benar pekerjaan itu milik kita, kita tak boleh kena pecat sampai kita mati. Kerana pada waktu pekerjaan itu pasti akan pada suatu waktu pekerjaan itu akan kita tinggalkan. Suka ataupun tidak suka, senang ataupun sedih, kalau kamu boleh memilih, maka pilihlah apa yang dipilihkan oleh Allah untukmu. Itulah dia. Jadi Syekh Ahmad Ibn Athaillah meminta kita supaya jangan salah memilih. Sebenarnya dia hanya mengendalikan keadaan orang yang bekerja, supaya kalau ada orang yang kehilangan pekerjaan, jangan terlalu sedih. Ya. Ramai orang yang sangat sedih kehilangan pekerjaan. Tapi jangan terlalu sedih. Boleh sedihlah, tak sedih itu bukan manusia namanya. Ya, tak kecewa itu bukan manusia namanya. Tapi jangan kepada peringkat putus asa. Kecewa, masing-masing kita ni memang kecewa berlaku kan? Banyak sebab yang mengecewakan kita. Hari-hari kita hampir kecewa, walaupun kecil-kecil punya kekecewaan. Tapi jangan sampai putus asa. Bila sampai ke peringkat putus asa, dia tak nak buat dah sama sekali. Kerana itu maka kalau kita merasa rugi, okey, kerugian itu hanya sedikit. Mungkin ada yang lebih baik. Kerana tidak mustahil kalau ada pekerjaan yang kita berhenti daripada itu, Allah ganti dengan yang jauh lebih baik. Orang pecat kita dari satu pekerjaan kerana kesalahan yang sedikit, maka Allah mengganti. Artinya lebih baiklah kalau macam tu. Kerana ada yang lebih baik lagi yang Allah Subhanahu wa taala telah janjikan untuk kita. Akhirnya ketahuilah bahawa hidup dan pekerjaan di dunia ini ibarat panggung sandiwara. Pelakonnya adalah kita sendiri. Perhatikan firman Allah Subhanahu wa taala yang ada dalam surah Al-Hadid ayat 20. Ya'lamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakhurun wa takasurun fil amwali wal aulad. Kamathali ghaithin a'jabal kuffara nabatuhu ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان
wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ketahuilah oleh kamu bahawa kehidupan ini adalah penuh dengan penipuan dan permainan. Inilah dunia, penipuan dan permainan. Lahwun wa la'ibun, la'ibun wa lahwun, serupa. Kalau pada permainan ada penipuannya. Penipuan itu adalah adat permainan. Apalagi dalam sukannya, main bola dah. Kalau orang yang main bola tu jujur aja, bila pun tak gol dia, luruh aja dia bawa. Dia kelecek sana, kelecek sini, kelecek, kadang-kadang over belakang sikit, kemudian dia lari ke depan, orang bagi balik, kemudian dia tengok ke kanan tiang gol, kemudian tendang ke kiri. Itu baru masuk. Artinya kan penipuan semua tu kan. Tapi dalam permainan bola ni, kalau tak menipu tak sedap ditengok. Yang tukang tengok tu dia suka, yang menengok tukang menipu tu kan, atau penipuan tu, ya. Dia yang suka tengok tu lah. Kalaulah sekiranya permainan bola tak ada kelecik sana, kelecik sini dan sebagainya, oh dia tak tengok. Macam itu aku pun pandai kata dia. Dia nak tengok yang pandai menipu tu, dan dia syok menengok penipuan itu berlaku. Dan begitulah kita kiaskan kepada yang lain-lain. Paling sedap tengok orang lomba motor tang mana ni, yang paling sedap sekali, ya, masa aksiden terpelanting, sedap nengok orang terpelanting tu, kona tu kan, kona tu kita tengok betul-betul kona bila dia terpelanting, apa sebab dia terpelanting. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, akhirnya fitrahnya kita sebutkan, itulah gaya kehidupan manusia, suka tengok orang jatuh. Itu dia. Tak kira lah jatuh apa, ya, suka tengok orang jatuh. Biasanya macam itu. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, okey, la'ibun wa lahun wa zinatun, perhiasan palsu itu dunia. Zinatun, perhiasan tapi palsu. Kenapa palsu? Pasal akan binasa semua. Itu yang disebut palsu. Akan binasa semua. Apa saja sebutlah dunia, mesti binasa semua. Kullu man 'alaiha fan. Setiap apapun dalam dunia ini fan, binasa. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang kekal adalah Allah, Tuhanmu yang Maha Mulia. So, semuanya dunia adalah binasa. Zina, cantik macam mana pun pasti binasa. Orang cantik masa muda, handsome, sudah tua macam kita ni lah. Handsome ada juga sikit lah, tapi tak sikit lah kan. Muslimah, perempuan cantik, muda dulu dah tua, semua dah berubah. Itulah dunia. Perabot-perabot rumah kita cantik-cantik, apalagi zaman dulu. Okey, sekarang dah lama dah makan abuk, makan bubuk apa namanya, ya, bubuk yang makan jadi sampah dan sebagainya. Baik, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, wazinatun wa tafakhurun bainakum, perlombaan di antara kamu, perlombaan harta, perlombaan anak. Wa takasurun fil amwali wal aulad, tambah berlumba-lumba banyak anak, harta. Kama sali ghaithin a'jabal kuffara nabatuhu, saat itu bukan lama, seumpama seorang petani yang turun hujan menimpa tanah dia, lalu tanah itu subur, tanaman dia menghijau, fatahiju, menjadi hijau lah, daun-daunan tu dia suka. Kama sali ghaithin a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju, menghijau, cantik, menyukakan orang. Tanaman kita kalau hijau memang cantik, tapi hijau tu tak lama. Summa yahiju fatarahu musfarra, kamu akan nampak dia akan berubah jadi kekuning-kuningan. Kalau daun dah jadi kuning, sama ada kena kuning, kena wabak, kena hama, atau kena dimakan belalang, seperti belalang yang menyerang Cina sekarang ni. Wabak corona tak habis lagi, belalang pula mari. Belalang ni pemusnah tanaman. Bukan hanya daun buah dia makan, batang dia makan. Belalang apa? Belalang kunyit tu.
yang besar-besar segini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, baik, kuning jadinya daun, musfarra, thumma yakunu hutama, kemudian menjadi hitam. Bila hijau, kuning, dia tak balik hijau tu. Yang kuning tu akan berubah menjadi kehitaman, kemudian jatuh ke bumi. Wa fil akhirati adzabun syadidun wa maghfiratun minallahi wa ridwan. Persoalan ini ya, Allah bagi tahu di akhirat nanti azabun syadid. Orang tak nak beramal, orang buat keburukan, ada azab yang pedih. Tetapi ada juga wa maghfiratun wa ridwan, ada juga keampunan dan keridhaan Allah. Artinya siapa yang mencari keridhaan Allah dia dapat, siapa yang mohon ampun dia akan diterima minta ampunnya oleh Allah. Hanya kesimpulan di ujung ayat itu kita tengok, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak adalah kehidupan dunia ini melainkan mata kesenangan al-ghurur yang menipu. Jadi siapa yang kadang-kadang tak tahu hala tuju hidup, tak sedar nikmat itu datang dari Allah, dia akan berada dalam mata'ul ghurur. Tapi kalau dia sedar itu nikmat dari Allah, perlu disyukuri. Dia sedar bahawa ia akan kembali kepada Allah, ia akan terhindar daripada mata'ul ghurur. Akhirnya ia menjadi orang yang selamat. Menikmati kesenangan tak salah, tetapi jangan sampai ghurur. Ya, ghurur atau gharar, yaitu tertipu, terpedaya oleh kesenangan-kesenangan. Kebanyakannya manusia akan terkena perdayaan itu. Keterpedayaan itu akan kena, ya, setiap hampir manusia. Cuma lagi ada manusia yang sedar setelah dia terpedaya, lalu dia insaf dan dia bertaubat. Tapi kebanyakan manusia tak sedar dan lalu dia tidak akan insaf. Demikian sambungan pengajian kita bulan yang lepas. InsyaAllah akan datang, kita akan meneruskan dengan awalnya manis, akhirnya pahit. Itu tajuk dia, insyaAllah. Awalnya manis, akhirnya pahit. Apa benda dia yang ada dalam itu, insyaAllah kita akan tunggukan sampai kita bertemu di bulan hadapan dengan izin Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah waj'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruquna tafarruqan ma'suma wahdina siratal mustaqim wahdina